Иҳаҩсыз амчыбжь азы ажәабжьқәа еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, амчыбжь иалагӡан ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз, еиҳаз зҿлымҳара змаз ахҭысқәа реихшьаала еснагь еиԥш иахьагьы ҳдырраҭараҿы. Иахьатәи ҳдырраҭараҿы. Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциа амш. Иҵит 26 шықәса ари адокумент хада ҳтәылаҿы ирыдыркылеижьҭеи. Изакәанымкәа аус зуа амаинингтә фермақәа, урҭ русура аанкыларазы амчыбжь азы имҩаԥгаз аусурақәа. Урыстәылатәи абжьаҟазаҩ имшныҳәа, иарбан ҭыԥу дара иааныркылаз аҭынч ԥсҭазаара аиқәырхаразы ҳтәылаҿы, арратә експерт иҿцәажәара. Убасгьы ишәҳардыруеит амчыбжь азы имҩаԥысуаз егьырҭ ахҭысқәагьы. Абҵарамза 26 рзы Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциа иахыҵит 26 шықәса. 1994 шықәсазы иреиҳаӡоу Асовет асессиа аилатәараҿы ишьақәырӷәӷәан ихьыԥшыму, идемократиатәу, изинтәу Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциа ҿыц. 26 шықәса раԥхьа Аԥсны ирыдыркылаз адокумент иабзоурахеит ҳаԥхьаҟатәи ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра. Аԥсны азакәан хада Аконституциа ҿыц аус адулара иалагахьан 90-тәи ашықәсқәа рзы, аха аибашьра аамҭазы амчқәа зегь зызкыз ампыҵахалаҩцәа ареспублика ралцара акәын. Аиааира ашьҭахь Аконституциа ҿыц апроект аус адулара иацҵан. Аибашьра ҟалаанӡагьы уи аус адулара ҳаҿын, аха аибашьра ашьҭахь зынӡаск ҽакала иҟаҵатәын. Иара ус иааиларсны иҟаҵазҭгьы ҽакын, аха ари аконституциа даара аекспертиза ӷәӷәа, иреиҳау аиуристцәа Москва, Урыстәыла ахьынаӡааӡо, рнапы иҵганы, ҳара ҳалшоз ала ҳаргьы ҳала ҳгәи ҳԥси иалхны абас иҟаҳҵаз шәҟәы дууп. Ҳҭахрақәа зегьы аныԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит, имҩақәҵага бзианы иҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Акы згым аҟаӡам, аамҭа цацыԥхьаӡа, аԥсҭазаара иуҵанаҳәақәо ыҟоуп ҳәара аҭахума, аха зеиԥшрала уахәаԥшуазар, даара ибзиоуп ҳәа сыԥхьаӡоит ҳконституциа. Амала, лассы-лассы абри алхрақәа раамҭа азыҳәаны, депутатума, апрезидентрахь кандидатума, абри иацәырыргоит, абри аконституциа ареформа азутәуп, иҟаҵатәуп ҳәа аӡәы, нас иаҳа ҷыдала азҵаарақәа дырзааҭгылоит џьоукы, зынӡаск иԥсахтәуп зҳәогьы убап. Са сгәанала, ҳәара аҭахума, абри аҳәынҭқарратә мчқәа, апарламент, асуд, апрезидент имчра, абарҭ иҵегьы ҽакала еиҿыбаазар, иаҳа иҵегьы еибакапануа иҟаҵазар, ахәҭоуп зҳәо саргьы уахь схы сыԥхьаӡоит, аха сзықәышаҳаҭым убриоуп, абри ҳара ҳазхьымӡо, абри ҳара иаҳзыҟамҵаз аусқәа зегьы аконституциа иахароуп ҳәа анырҳәо, сара даара иҽеимкәа исыдыскылоит, аиаша шәасҳәап, избанзар, аконституциа ишахәҭоу ҳақәныҟәозар, ҳара иаҳәо зегь ҟаҳҵозар, убри инақәыршәаны ҳзакәанқәагьы аԥаҳҵозар, убри инақәыршәаны ҳхақәы, амҩа агәра ганы ҳақәлозар, ҳақәнаҵартә, амҩа ҳақәнаҵартә иҟоуп, азгәаҭарақәа зегьы иарбоуп уа, ауаҩы изинқәа, ҳҳәынҭқарра аҳәаа аилазаара аҵыхәтәаны абри иалаҳгалаз арҽеирақәа, уи даара акрызҵазкуа акоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ареферендум оума, иара ус апарламент амч алоума, Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәааи, иара аилазаареи, аҳәынҭқарратә бызшәеи, Аԥсны ахақәиҭра иамоу астатуси, абарҭ ианакәзаалакгьы алацәажәара ҟалаӡом ҳәа абас иарбоуп. 1994 шықәса абҵарамза 26 рзы Аҟәа иаатит Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет асессиа. 12-тәи ааԥхьара адепутатцәа рҿаԥхьа иқәгылон акырӡа зҵазкуаз азҵаара аӡбара. Дара роуп Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциа ҿыц здызкылаз. 1999 шықәса ажьҭаара 3 рзы Аконституциа ҿыц апроект азы имҩаԥган ареферендум. Убри аан абжьыҭара азин змаз уи иақәшаҳаҭхар акәын, мамзаргьы мап ацәыркыр акәын. Абжьыҭарахь инеит 87% алхыҩцәа. Аконституциа ҿыц адгылара арҭеит 97% Аԥсны иқәынхоз ауааԥсыра. Аконституциа 49-тәи ахәҭаҷ аҟны иануп аҳәынҭқарра хадас Аԥсны иалырхуа милаҭла иаԥсыуоу шиакәу. Аконституциа рыдыркылеижьҭеи 26 шықәса ҵуеит. Валери Кәарҷиа убасгьы иазгәеиҭеит, аиааира ашьҭахьтәи иуадаҩыз аамҭазы Аԥсны Ахадас иҟаз Владислав Арӡынба инапынҵақәа акыр ишырҭбааз. Усҟан убри ада ԥсыхәа ыҟаӡамызт. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ҳазҭоу ашықәс азы инапы зҵеиҩыз аусԥҟа инақәыршәаны, Аконституциа аԥсахрақәа ралагаларазы акомиссиа ԥҵоуп. Аусԥҟа хықәкыс иамоуп аҳәынҭқарра анапхгараҭараҿы ареформа амҩаԥгара алыршара. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иаҳхысыз амчыбжь азы изакәанымкәа аус зуа амаинингтә фермақәа русура аанкыларазы, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭеи астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы афымца амчхара ахылаԥшразы аҟәшеи ашәарҭадаратә маҵзуреи Амшын Еиқәа афымцамчи ргәаҭарақәа ирыцҵан. Урҭ рлыҵшәақәа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы рхыԥхьаӡара рацәахеит амаининг фермақәа. Урҭ, ҳәарада, ақәыӷәӷәара рнаҭоит, уи адагьы зҭагылазаашьа уашәшәыроу афымца цәаҳәақәа. Иара убасгьы иҳамоу афымца лашара ахаҭабзиара ладырҟәуеит. Иахьазы амаинингқәа русура закәантәымкәа иҟоуп. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган иҳаҩсыз амзазы лнапы зҵалҩыз адҵа аҟаҵареи аиҳабыра реилазаара ақәҵара инарықәыршәаны акриптовалиута ахархәара ҳәа ақәҵаразы аԥҟара шьақәыргылоуп. Иаԥҵоуп иҷыдоу акомиссиа изакәантәымкәа иқәыргылоу амаинингқәа ралԥшааразы. Аоперативтә ҟәшақәа ироуа аинформациа инақәыршәаны имҩаԥыргоит ареидқәа. Абас ала, ари амчыбжь азы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ашәарҭареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭа ахаҭарнакцәа Аҟәатәи афизика-техникатә институт иаҭааит, адырра роуит араҟа изакәантәымкәа амаининг фермақәа ықәгылоуп ҳәа, аха уахь аҭалара ус имариамхеит, аихатә ашә ыҵарбаҟа иаркын. Игәыгәҭажьны иҟоу ахыбра акәша-мыкәша бардроуп. Ахыбра ахаҭа Аҟәатәи афизика-техникатә институт иатәуп, қьырала Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҭоуп. Академиа еиҭақьырала ахыбра хаҭалатәи аусҭкылаҩ инаҭеит. Ашҭаҿы иуаҳауан амаинингқәа рыбжьы. Сыжәаба ҳәа изышьҭоу 50 ферма ықәгылан араҟа, аспециалистцәа излазгәарҭаз, 2 киловатт сааҭк рҟынӡа афымцамч ақәыӷәӷәара агоит. Иофициалтәым аинформациала, арҭ афермақәа раԥхьаӡа иқәдыргылаз амашьынақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Ари аихагылаҿы иара убас аус руан аӡытә майнинг фермақәагьы. Аинститут аҿы иқәгылаз афермақәа русура аанкыланы ашә амҳәыр аадырхеит ҳтәыла ашәарҭадареи акоррупциа аҿагыларазы аусбарҭеи Аҟәа афымцеихшарҭақәа русбарҭеи ахаҭарнакцәа. Здесь как так называемая криптоферма, как вы видите, в количестве 56 штук. На данный момент мы проводим оперативно-розыскные мероприятия по факту установления законности нахождения здесь, правоустанавливающие документы какие имеются. Соответственно, мы будем проверять, как попали эти майнинги на территорию Абхазии, как проехали границу государственную. Будем исследовать договора аренды и будем смотреть, как платят люди за свет. Абраҟа иҳәатәуп иарбанзаалак амаининг фермақәа рықәыргыларазы афымцамч аспециалистцәа рыда ԥсыхәа шыҟам. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ргәаанагарала, Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа рахьынтә иҟоуп амаининг фермақәа ақәыргылара ианадырԥхьалалак мап зымкуа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭеи астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы афымца амчхара ахылаԥшразы аҟәшеи ашәарҭадаратә маҵзуреи Амшын Еиқәа афымцамчи ргәаҭарақәа ирыцырҵеит аԥҵара 25 рзы. Дара ироуаз аоперативтә информациала алашарбага аҳаблаҿы иаҭааит ахыбрақәа руак. Араҟа аҩнымаҭәеи аӡәӡәарҭеи шыҟоу атәы зҳәоз аҩыра кыдын. Амаининг фермақәа аиашазы араҟа ирацәоуп. Ԥыҭрак ашьҭахь афымца амчхара ахылаԥшра аҭаразы аҳәынстандарт аҟәша аусзуҩцәагьы ари аобиект еиҭаҭааит. Урҭ изларҳәаз ала, аԥҵара 18 рзы араҟа иқәгылаз амаинингқәа ырцәаны амҳәыр аадырхеит. Аԥсны аиҳабыра ирыдыркылаз ақәҵара иамаданы, ҳара ҳаҟәша инырганаӡор, аусуаҩцәа агәаҭарақәа мҩаԥаагоит амаининг фермақәа ахьгылоу аҭыԥқәа рҿы. Иҳарцәаз афермақәа ҭыԥқәа маҷӡам. Мчыбжьык аҩныҵҟа 18 мегаватт инархыҳәҳәаны, майнинг валиута ҭзыжьуа амаругақәа ҿыхны иҟан. Нас ари Аҟәа аҳабла мацара аҿоуп. Аусуаҩцәа гәыԥ-гәыԥлан ҳаихшаны ҳауп. Егьырҭ раионқәа рҿгьы аус аауеит. Иахьатәи аамҭазы ԥшь-группак ҳауп, Гагра раионоума, Гәдоуҭоума, хԥа-ԥшьба гәыԥ ҳауп, есыҽны иааҳарԥшуеит аферма ахьгылоу аҭыԥ ҿыцқәа. Аспециалистцәа излазгәарҭаз ала, иаҿырхыз афермақәа хылаԥшра шрыҭогьы иҟалалоит аԥшәмацәа ҩаԥхьа ианаҿаркуа. Азин рымамкәа даҽазнык зхала иаҿазкуа рзы ахара ԥса 500 мааҭ роуп иҟоу, уи аӡәгьы даннакылаӡом. Афымца амчхара ахылаԥшразы аҟәша аспециалистцәа иҳарҭаз аинформациала, иахьазы иаҿыху 1000 ҳәа изышьҭоу шә-фермак инарзынаԥшуа иҟоуп араҟа. Ари ахкы зегь раасҭа аларҵәара змоу машьынақәоуп, дара зегьы уахыки-ҽнаки рыла сааҭк 130 киловатт афымцамч ргоит, мызкы 93 киловатт-сааҭ рҿынӡа. Ари зыӡбахә ҳамоу аферма мызкала иаанашьҭуа ахашәала аԥхьаӡара уадаҩуп, избанзар уи авалиута акурс иахьыԥшуп. Ахәылбыҽха агәаҭарақәа ирыцҵан Иашҭхәа ақыҭа. Афермақәа ахьықәгылаз ҩ-обиектк ирҭааит, џьарак иқәгылан 350 ферма. Аҩбатәи аобиект иаҳа еиҵан, 97 ықәгылан, Иашҭхәа ақыҭан, аҩ-ҭыԥкгьы рҿы аус зуаз афермақәа аҿыхны амҳәыр аадырхеит. Иааизакны амш иалагӡаны Аҟәа аҳаблақәа ҩба рҿы аобиектқәа фба ирҭаан. Алашарбага аҳаблаҿы уажәаԥхьа идырцәахьаз аобиектқәа ԥшьба. Урҭ рҿы иқәдыргылаз амҳәыр кьыс рымамызт. Лымкаала иазгәаҭатәуп Иашҭхәа иқәгылаз ҩ-фермак ракәзар, урҭ русура шаанкыло. Иазгәаҭатәуп аԥҵара 24 рзы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны, амайнинг фермақәа русура аамҭала иаанкылазарц шахәҭоу, аха убри аан иҳәатәуп ари абжьгаратә ҟазшьа змоу ақәҵара шакәу. Зиндала афымца цәаҳәақәа ирықәтәаны афымца лашара нызхуа рхаҭарақәа ашьақәыргыларазы иҷыдоу акомиссиа Аԥсны араионқәа зегьы рҟны есыҽны агәаҭарақәа мҩаԥнагоит. Сима Аргәынԥҳа, Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәхаа, Степан Мартиросиан, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Убасгьы амчыбжь ахыркәшамҭаз Аҟәа араион Басла ақыҭа аӡфымца станциа аҩныҵҟа агәаҭарақәа рышьҭахь иаанкылан изакәанымкәа аус зуаз амайнингтә фермақәа. Агәаҭарақәа ирзыԥшымыз аԥшәмацәа аӡфымца станциа аҩныҵҟа аҩналара иаҿагылеит, аха аицәажәарақәа рышьҭахь уахь инашьҭын. Ҳҭыхратә гәыԥ ишахәҭаз аҭыхрақәа рымҩаԥгара ахьрылдмыршаз иахҟьаны акадрқәа ржеиҳарак ҟаҵоуп амобилтә ҭел ала. Араҟа амайнинг фермақәа 300 цыра инарзынаԥшуа иқәгылан, аха аҭыхрақәа раамҭаз шаҟа цыра аус руаз еилкаам. Всё, давай, выходим, выходим. Сышԥырхагоума? Сусҟа сцоит сара. Мамоу, ари сыҩны быҩналан, шәыҩны. Сыҩноуп, ари моя частная собственность. Хорошо, ваша частная собственность. Ты же свои права знаешь, я не меньше знаю. Но вы нарушили закон, поэтому... Потому в этом плане закон должны... Здравствуйте. Нашли? Регулирующий. Правильно сказали, вносит рекомендательный, просто вас отпустить, потому что это угрожает безопасности и энергобезопасности. И как бы вы должны, получается... Я до этого точно говорил. Вот вы тем более самосознательно подходите к этому вопросу. Ну, мы отключим, там проблем нет. Мы отключим, вообще нет проблемы. Мы отключим, вот привязку сейчас отключат, закроют двери и всё. И пока мы в понедельник Черноморэнерго не решим дальше, как делать, блядь, мы он не будет включен. Закройте, и всё, а понедельник уже будем разбираться дальше. Была обнаружена майнинговая ферма, около 300 штук. 300 штук. Половина из них, больше половины было в нерабочем состоянии. 150 штук нету, из них ты видел же сколько? До разрешения эта ферма не будет работать. Хозяева также сказали, что если они получат соответствующее разрешение, то они включатся. Без нашего ведома они не подключатся. Мы будем приезжать, смотреть, подключена эта ферма или нет. Абҵарамза 25 Урыстәылатәи арбџьармчқәа иазгәарҭоит абжьаҟазаҩ имшныҳәа. Урыстәыла ахада инапы зҵиҩыз аусԥҟала ари аныҳәа арыцхә шьақәырӷәӷәан 2016 шықәсазы. Раԥхьаӡа акәын 1975 шықәсазы асовет афицарцәа еиду амилаҭқәа реиҿкаара ирывагыланы имҩаԥыргоз абжьаҟазаратә операциа рҽаладырхәит. Аԥсны Урыстәылатәи абжьаҟазаҩцәа аҭынчра аиқәырхаразы рнапынҵақәа нарыгӡон 14 шықәса. Аҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы дара рроль дазааҭгылоит арратә експерт, Аԥсны иҟоу Приднестровиа ацҳаражәҳәаҩ Гари Кәпалба. После окончания Отечественной войны народа Абхазии, после 30 сентября, были неурегулированы отношения с Грузией, и вдоль границы с Грузией абхазской стороной были выставлены посты из состава тех, кто участвовал в войне, тех людей, которые прошли через войну. И многие те, даже которые приехали добровольцами, на каком-то этапе они принимали участие. Но бесконечно это длиться не могло. И в 1994 году, 14 мая, в Москве было подписано базовое соглашение, Московское соглашение о прекращении огня и разъединении сил между абхазской и грузинской стороной при посредничестве Российской Федерации. Соглашение предусматривало ввод в зону, конфликтную зону или в зону, где проходили боевые действия, миротворческих сил. Стороны согласились разместить на своей территории. И в соответствии с указом президента Российской Федерации в Абхазию 21 июня 1994 года были введены миротворческие силы. Миротворческие силы располагались как на абхазской, так и на грузинской стороне. В общей сложности порядка сначала 1300, потом до 1800 человек личный состав был поднят. Три батальона дислоцировались на территории Абхазии, один батальон дислоцировался на территории Грузии. Были определены зона безопасности, зона ограничения вооружений с обоих сторон по 20 километров. Зона безопасности предусматривала, что в этой зоне миротворцы должны были осуществлять мониторинг как с одной и с другой стороны, и там не могли находиться представители вооружённых сил, да, как, скажем, на территории Абхазии абхазской стороны, на территории Грузии грузинской стороны. Был расположен штаб в городе Сухум, чтобы силы были, назывались коллективные силы по поддержанию мира. Решение принималось не только Российской Федерацией, решение принималось и странами СНГ, но фактически силы предоставлялись только российской стороной. И Россия взяла на себя полностью все расходы, связанные с расположением этих миротворцев. С первого дня после того, как были введены миротворческие силы, были определены посты и на территории Абхазии, я имею в виду. И вот на этих постах располагались уже отдельные подразделения. Это контрольно-пропускные посты были или другие. И вот в тот период коллективные силы, они проводили мониторинг ситуации. Это первое, инженерную разведку проводили. Они смотрели практически всё, что происходило и происходит на том этапе, в той зоне. Если сказать, вот отмотать как бы 20 с чем-то лет, почти 27 лет тому назад они были введены, тогда обстановка, конечно, была очень сложная. Против миротворцев российских с той стороны, с сопредельной стороны заходили сюда диверсионные группы, подкладывали им мины, и в конечном итоге миротворцы имели большие потери. В общей сложности можно сказать, что миротворцы на том этапе, они смогли остановить конфликт, как многие говорят, а это не был не конфликтом, это было войной. Правда, урегулировать отношения наши, до сегодняшнего дня не подписано соглашение о мире, договор о мире, если так можно сказать. Идут женевские переговоры. За этот период времени более 70 тысяч за 14,5 лет через эту зону, как бы нашу зону, в составе миротворческих сил до 70 тысяч человек российских военнослужащих прошли. Погибло 117 российских миротворцев, двое из них были посмертно им присвоено звание Героя Российской Федерации. Конечно, сложно было российским миротворцам, но они пытались всегда быть объективными и беспристрастными, не занимали чью-то сторону, они выполняли строго в соответствии со своим мандатом те обязательства, которые на них возлагались. А первое, самое главное обязательство — это, конечно, сохранение мира. Периоды были разные, я как говорил, были периоды, скажем, до 2000 года. Очень много диверсионных актов. Бывало в день несколько человек, как с абхазской стороны мы потеряли, может быть, соразмерно теми потерями, которые мы имели, даже чуть больше, чем во время освобождения своей столицы. А российская сторона, вот я сказал, 117 человек, ранеными около 350 человек было, и разные ранения имели. Были люди, которые остались инвалидами на всю жизнь. Миротворцам вот за тот период времени, что проходили здесь, были поставлены два памятника на территории Абхазии. Первый памятник вообще на постсоветском пространстве был установлен им на территории санатория МВО. Там находился штаб миротворческих сил. И вот на этой территории там фамилии ихние высечены, первый памятник. А вот рядом с нами, вот в том месте, где мы находимся, 21 июня, 3 года тому назад, 17-го года, был российским миротворцам, которые проводили миссию в Абхазии, был установлен вот этот замечательный памятник. У этого памятника проходят очень часто массовые мероприятия, военно-патриотическую работу школьники Абхазии проводят. И кроме того, каждое 21 июня, это день, я сказал о том, что день ввода миротворческих сил, 21 июня здесь всегда проводятся митинги, сюда приезжают те миротворцы, которые прошли через миссию в Абхазии. Уажәтәи аамҭазы Урыстәылатәи абжьаҟазаҩцәа аҭынчра аиқәырхаразы рнапынҵақәа нарыгӡоит Ашьха Ҟарабах. Российские миротворцы проводили миссию не только в Абхазии, они проводили миссию вот в Приднестровской Молдавской Республике. И сегодня, благодаря российскому руководству, благодаря тем решениям и той договорённости, которая достигнута между президентом Азербайджана, России и премьер-министром Армении, достигнута договорённость и остановили войну. Вот если соразмерно посмотреть, вот в этой войне погибло уже, как по тем данным, которые публикует одна или другая сторона, порядка 10 тысяч человек. Это за 40 дней. Конечно, такую войну было сложно остановить. И я хочу сказать, российские миротворцы успешно вошли туда и успешно начали проводить конфликт там, война остановлена. И есть уверенность в том, что, как и везде, российские миротворцы успешно справятся с этой задачей. И вот уже есть информация о том, что российский один из миротворцев при проведении инженерной разведки и с азербайджанской стороной они проводили, там подорвались, и есть раненые с российской стороны, погиб с азербайджанской стороны. Это, конечно, прискорбно, когда миротворцы выполняют миротворческую миссию, погибают. Но будем надеяться, что конфликт будет остановлен, и там также успешно справятся. Я и хотел бы ещё сказать о том, что вот о работе миротворцев, которые проводят в Приднестровской Молдавской Республике. Это одна из успешных вообще операций, которые проводили российские военнослужащие почти за 30 лет, которые прошло со дня ввода миротворческих сил в Приднестровье, там ни один человек не погиб. И это радует, это говорит об успешной роли российских миротворцев там и о том, что вот сегодня вновь избранный президент Молдовы требует вывода миротворческих сил. Конечно, выводить миротворческие силы с этой зоны конфликта нельзя. Вообще в мире не всем нравится ту работу, которую проводит вообще российское руководство по сохранению мира в отдельных регионах. Роль России увеличивается, и это не нравится, конечно, Западу, это не нравится в первую очередь Соединённым Штатам Америки. А вообще российским миротворцам, пользуясь случаем, я хотел бы пожелать мира, спокойствия в тех регионах, где они проводят, но спокойная работа не получается без беспристрастной работы и объективной. Ковид-19 атема ҳтәылаҿы ижәабжь хаданы иаанхоит. Аоперативтә штаб аԥҵарамза 28 рзы иҟанаҵаз адыррақәа рыла акоронавирус ҿкы чымазара рыдбалоуп 85-ҩык ауааԥсыра. Иахьатәи аамҭаз Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭаҟны ишьҭоуп 67-ҩык, Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҟны 34-ҩык, амобилтә госпиталь аҟны ахәышәтәра иахысуеит 45-ҩык. Ауааԥсыра ковид-19 рацәыхьчараз аоперативтә штаб ажәлар рахь ааԥхьара ҟарҵоит изыхәҭоу аԥҟаррақәа ирықәныҟәаларц. Еиуеиԥшмыз хҭысла ибеиаз амчыбжь хҳаркәшеит. Иалаҳкааз ажәабжьқәа ҳарзааҭгылан ишәзеиҭаҳҳәеит. Иааиуа амҽышазы амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.